bienvenidos un día más en mi canal de ASMR. Bueno, en esta ocasión vamos a sacar unos sonidos de este frasquito de agua que está muy relajante. Si tú eres fan, deja tu like para el Team Agüita. Puede ser muy recio o muy despacito. El agua es muy relajante. Si te gustó el agua, deja tu like y un